Oui, moi c'est Dr Tapan. Je suis naturopathe. Je suis le créateur de produits Panace africaine. Vous savez, le Panace africaine, c'est un antibiotique à large spectre qui soigne beaucoup de maladies. Et que ce médicament, nous avons mis ça sur le marché depuis 2001. Et il y a des personnes qui ne sont pas restées à la maison sans avoir un ou deux flacons de ce produit parce que ça soigne. Et ce médicament a une brevée d'invention pour dire que c'est un produit qu'on ne doit pas le vendre n'importe comment. Pour vendre ce médicament, vous avez passé par moi avant d'avoir cette possibilité de le vendre. Donc tous ceux qui font la piraterie de ces produits seront punis. On les arrête avec le faux Panax. Donc j'attire l'attention de tous ceux qui ont besoin de ces médicaments de ne pas l'acheter n'importe où. Voici dans la maison du Panax. Et le Panax a une posologie que je dois accompagner ça sur cette vidéo pour que toute personne qui utilise doit savoir comment on prend ce produit Panax africaine. Sinon, nous sommes, voilà la maison de Panax, nous sommes ici à Bafoussam, à l'entrée commissariat 3e, sur la route Bafoussam-Bamenda. Merci.